17 Pekuwajala Janmenjoynagar ne Warai Twisa Tipra Mothani Adongrok ni Mungrwoi BJP ni kaisa fake joining program Khlaijakha ni Koksilsamung Rwkha MLA Bishwajit Kalai Asol joining panda nutui koksanani thange fake banarom rusane Adongrok shaka Tipra Mothani panda heni thangmani jorawo borok no narogoi BJP bodoni banarom Rwkha henei Reasono thangmani karo meeting tong ke Chini bayang gabdi bo meeting tong ko ka meeting khina hni tong wang bo ulo se BJP ni kini saung ka ba manda ke play kata ba ite nora ki Tipra Mothani tongmani borok thota Tipra Mothani support khani meeting thangmani no nge sabo nar khano no lama kaso aro ko songka mu ke dan awrok meeting ke karo mu di dai ya ke tam kok sabi nor no nar tungna tao sana meeting tong ke phaja ke khana chong ka sung kata ta cham sana tong pojena rok thangana nong pare na pur borok saka ka ba nor ko nya no borok ta sinta ni mungke samne bodre je brama nong wa para mungta ma yani se para meeting pai mene pore nong no kunu mungsa sa dina ni tai kunu mungsa sa ko na ra pa hero ga pur mung ro ha jaga to rang 6000 ho 6000 rang ho ka ra tar mare nong no rang riwoi photo bunyar ka BJP bana rok ka ne haja rang ro to photo ya sung barang se nangu ke barang ma ke bar na ri yo ba hing thangata Abai kena afek banarom ruzakmani nutui belai kena Khlaijakha Koksilsamung MLA Bishwajit Kalai Chini chunghaine hai Chini lolit mohon parawo Chini nirbachoni je prosara sung Khlaijak tai Chini oro tongo Chini candidate borong borong gita actually Chini press meet khemako mose mia je 17 janmenjoynagar Pekuwajala candidate mia Warai Twisa tlangui ang sung nukha jeta Tipra Mothani Tipra Mothani borok rok BJP o joining khaika 34 voter ani samano sung nugoi ebong obo ekta সম্পূর্ণ tamni sanai bono total সম্পূর্ণ total 34 ta voter ni samano kun 34 voter kre oro mia 34 voter ni bisingo mia Chini budrai ha budrai no oro bo chung bono tamni bono total sawoi bono aro telangoi hotase flag romriu rikha obon chung nukha ebong optai tekaisa bini bumong Barkes bini buah jago bumung list rejak ngam kebang ma haino onath bumung list ruwe bro mia joining khaike nei bro media o saka ngkai obo সম্পূর্ণ actually কোনো bai কোনো link kre Chini Tipra Mothani thanai kre khorsa borok thangkhani khnawo amo ubhai thangthangya কোনো kre bono সম্পূর্ণ bhabe borok no tatal sawi ara tlangai bono flag rom rikha ngamon sungti nu khau jago borok tin thesung ebasa phaijao ka Chini takuk bodrai bai takuk Barkes tai botongo borok odim phaijang no borok bo ngkai hanhe bot he Tipra Mothani kipil phai bikata hai Pekuwajala ni shimi biplom ni kokthum Chini Khorang